Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus na yog. Tam sim no kuv tuaj txog rau ntawm ib thaj chaw nyob deb heev li, kuv tsis deb thiab yog nws nyob rau puag pem ntawm no lawv muab hu tias Xuân Trường no yog. Tsis paub lawv lub xav dab tsi yog, tsuas paub tias Xuân Trường Bảo Lạc xwb ces kuv yuav los tuaj txog ntawm lawv teb chaws no ces ua noj kuj tsis yooj yim thiab na. Ces kuv muab thaij me ntsis rau peb tau pom. Hais los hais txog ntawm cov tsev Hmoob no, cov tsev no ces tsev xov txiag ces tsis tshua muaj na, tsev xov nruab xwb, thiab tsev vov vuas xyoob los muaj. Cov tsev vov vuas, cov vuas dub dub no ces cov no ces nyob ntev los lawm. Kuv tso ib puag nkig thaj chaw ntawm no rau nej saib. Muaj ntsis pos huab ces peb pom tsis tshua meej, ces nej lam saib na. Ntawm tej no ces teb qhov zeb xwb tsis yog teb av li na, laij los tsis los li. Teb pob zeb xwb na, qhov zeb li no xwb tiam sis luag tej yeej cog pob kws tshab tas li. Nej saib seb cog pob kws puv tag nrho tiam sis puag pem roob no, roob tseem siab tshaj plaws puag pem no thiab. Ntawm no mas kev phem, ntawm no xov txoj kev no yuav mus dua twg lawm. Xav mas ntawm no ces lawv yeej ua noj khwv kawg li na. Nej leej twg tsis ntseeg ces ho tuaj saib. Nws mus nyob nram muag lawm, muab lawv ua. Kuv coj peb mus saib, mus nce saum roob zeb saib na yuav pom muaj dab tsi. Saib lub, hnub wb tuaj ces txawm yog puag tim qhov tsaus tsaus huab puag tim no na, qhov puag nram no tuaj tias. Nej leej twg nyob rau ntawm lawv lub xav Xuân Trường Bảo Lạc ces tej zaum muaj qee leej nws kuj tau tuaj pom lawm thiab. Pom fuaj na, niag hmo yuav los nag tag, los nag heev na. Tam sim no ces tsis tshua los lawm, ces pom fuab xwb. Ntawm no ces teb qhov zeb xwb, xws li nram Haj Zas thiab ntag na. Ntawm no nram Haj Zas, Meo Vaj, Đông Văn, teb qhov zeb puag saum no xwb tiam sis lawv yeej cog pob kws tshab tag nrho li na. Thiab kuv xav mas lub sij hawm lawv sau pob kws mas tej zaum nyuaj kawg li. Laj phob cov qhov zeb no mus tshab pem no heev li. Puag pem no ces yog teb pob kws tag nrho huv si, los rau ntawm tej no los kuj yog li thiab. Nram no tej ces yog tsev Hmoob, tsev Yiv, tsev mab sua tej coob heev li os. Ho cov tsev ob peb lub tsev dawb tim no ces tej zaum nws yog Yiv xwb thiaj li muaj tau, ho yus Hmoob ces txom nyem ces nyob tsev xov nruab xwb. Ntawm no muaj ib txoj kev tsheb no nce no rau pem no lawm. Xyov dua puag twg, pom dawb dawb puag pem xwb. Ho tim no los kuj muaj ib txoj loj loj tim no thiab, tiam sis txoj kev loj tim no tsis paub xyov mus dua twg lawm. Ntawm no ces saib nyuj los khwv li na tsoom phooj tsoom ywg na. Tim tej no ces yog hav zoov tej tiam sis nws muaj xyoob ntoo kawg, tiam sis ntawm no ces lawv tsis muaj taws rauv li thiab. Lawv tsis tshua muaj taws rauv li na, lawv rauv quav kws xwb na. Lawv muab quav kws los ua taws rauv xwb. Ces nraum tej kwj tse ces yus mus saib ces tsheej pawg quav kws xwb na. Muaj xub hav zoov hav ntoo tiam sis nws ho tsis txiav taws mas nws ho yoom quav kws los rauv xwb ces sau tau quav kws ntau heev li los rauv. Ua ib pluag mov los yuav tsum yog quav kws, haus ib mob npua qhauv los yog quav kws li thiab si thiab. Ntawm no ces yog yim yog mab yog suav xwb, Hmoob ntsis tsawg tsawg lawm na. Tam sim no ces pos huab tshaj plaws li. Ib me pliag thiab ces los tsev ces kuv yuav xaus zaj video no rau peb na. Yog nej leej twg pom kuv zaj video no ces pab like thiab pab đăng ký rau kuv thiab yom. Pab subscribe rau kuv, chia sẻ rau kuv, coob tug ntau paub txog kuv tshooj YouTube no thiab. Tsam no ces tsaus huab heev li na. Yog nej leej twg tau pom ces thov pab txhawb nqa kuv na. Zaj video ces ntshe kuv xaus li no xwb, yog nej đăng ký rau kuv thiab lwm zaus kuv tseem ua tawm ntau thiab nej thiaj yuav pom na. Thov kom nej txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau nej tseem pab los saib kuv cov video thiab. Ua tsaug ntau heev na.